Moien, ech sinn den Hugo, ech sinn 20 Joer al an ech war 6 Méint am Rwanda fir mäi Service volontaire ze maachen. Ech war an enger Primär a Spillschoul an ech war do Assistant Professeur. Mee ech hat e Projet, dee war iwwert Sport, well fir mech Sport ass wierklech wichteg. Ech hunn sou kleng Sportsprojete mat de Studente gemaach. Mir hu vill Fussball, Volleyball a Flag Rugby zesumme gespillt. All Moies wa mir an d'Schoul ukomm sinn, géigend 8 Auer, sinn all d'Kanner ëmmer komm fir eis ze gréissen mat, also si kommen an si ëmarmen eis an dat wor wierklech mega süß. Also den éischten Dag hate mer, hat ech sou 50 Kanner iwwerall ronderëm mech, déi mech einfach ëmarme wollten an Dat wor wierklech dat Bescht ëmmer. Du fänks un an da bass de direkt frou hei ze sinn. Du erfaars wierklech eppes, wat s du vläicht ni eng zweet Kéier an dengem Liewen erfare kanns. An och dat Bescht ass, du kanns aner Leit mega frou maachen, einfach well s du do bass mat deng positiv Energie an dat alles. An souwisou, ech mengen bal alleguerten, deen e Service volontaire am Ganze gemaach huet, waren mega frou. An ech mengen, ech wäert ni a mengem ganze Liewen déi 6 Méint am Rwanda vergiessen.